Ahora sí, mi gente, ya estamos completamente en vivo. Tuvimos unos pequeños problemas. Los ponemos en contexto. No nos hacemos responsables de las acciones y comentarios, ya que estamos en un lugar público. Lo único que queremos es darles entretenimiento y fomentar el deporte. Ok, los ponemos en contexto. Les repito, el equipo de Xolos le va ganando el equipo de Chavitos 1-0 con gol de Pumita. Ahí vamos, tenemos una falta a favor de Chavitos. Vamos a ver si la aprovechan para intentar empatar. Chavitos, ya empató el equipo de Chavitos, cortesía de Güero, con ese tiro libre raso abajo. No, perdón, si es Güero, déjenme ver, fue Jos. Ahí viene Chavitos, Xolos. Nada, mi gente, estamos 1-1, primer cuarto. Muy bien por Güero, sentía que era foul. Ahí viene el equipo de Xolos con Chino atento. Ese primer juego de cuartos, mi gente, recuerden que vamos a tener triple cartelera el día de hoy. Ahí está Manu, se apoya con Jos. Buscan a Güero, ahí está Pollo, que buen taconazo de Pollo, ahí está, una vez más Güero, el autor del golazo. Estamos 1-1, mi gente, 1-1, les repito el marcador, primer cuarto, ya está agonizando el primer cuarto. Sí, mi hermano, aún hay lugares, Celso, aún hay lugares, te enfocamos, déjame ver, porque aquí viene el equipo de Xolos. Uy, muy abajo, muy bien abajo, Cristian, respondiendo con esa paradota. Ahí viene Güero, busca Pollo. Busca apoyo para que lo apoye. Sí, mi Celso, mira, hay espacio acá, mi hermano, todavía. De aquel lado también hay espacio, hermanito. Le repetimos, comenzamos un poquito retrasados, pero ya estamos en touch, por la página líder de los streamers, por la única y mejor página para los en vivos, el líder de los en vivos, la página de los Warriors. Con esa triple cartelera están enfrentándose el cuarto lugar contra el quinto lugar. Nos ponemos en contexto, los Chavitos cuarto lugar, Xolos quinto lugar. Se ha ido adelante el equipo de Xolos, pero ya los empató el equipo de Chavitos. Se acaba el primer cuarto, mi gente, se acaba el primer cuarto. Está bueno el juego, está movidito. Recuerden que acabando este juego inmediatamente nos seguiremos con el duelo de Santa Cecilia contra Club Romero. Cortesía de Club Romero, nos patrocinaron el día de hoy. Este es el segundo lugar contra el séptimo lugar. Ya llegó el de la matraca. Saludos al buen Trevor, el 100% Warrior. Simón, mi hermano Celso, el otro día lo tuvimos en el canal, en la página, lo tuvimos en la página en su compromiso de Aguilitas, donde ganaron. Ahí viene el equipo de Xolos. Uy, Cristian. Recuerden que, ¿qué tal mi Camacho López? Saludos, hermanito, van 1-1, hermano, recién comenzó el segundo cuarto. Ahí viene Jos. El equipo de Chavitos, y ya le dieron la vuelta al marcador 2-1. Pobre Chino, lo dejaron tendido sin posibilidades ante ese gol. El Chavitos ya puso un duro golpe sobre la mesa. Qué golpazo. Ahí viene Güero, avanza de Güero, tienes para, atento, el Pumita. No alcanzamos a distinguir bien, mi gente, si fue autogol o fue gol de Pollo. Saludos, Edgar, saludos. Gracias, mi hermanito, puro Team Warrior. Ya te la ayunó, hermanito. Gracias por estar en la transmisión. Ahí, por favorcito, déjenos su like. Y, por favor, compartan para que lleguemos a más peoples. Y sepan que estamos transmitiendo puro fútbol champán por el barrio de San Matías Tlaxcala. Entre estos dos equipos rivales. Avanza muy bien. Comió cancha. Avanza. Toca con Pumita. ¡Ay! Cristian, cuidado con el rebote. Ahí está en dos tiempos Cristian, controlando el esférico y ve quién es su mejor opción. Güero, abre con Güero. Güero con la marca pegajosa de Rafita. Son compañeros en el Chelsea, en el Foot 11. Hoy por un rato va a quedar la amistad de un lado. Ahí viene muy bien la defensa del equipo de El Cholaje. Ahí está el Pumita. Se la toca a Benito con Rafa. No, bueno, Rafita, le pegaste arriba, hermanito, un poquito más abajo. Sabíamos que ibas a intentar usar la pared como compañera para un autopase, pero le pegaste muy abajo al balón y se fue a tocar la malla. ¡Ay! Estamos 2-1, Güero. Uy, pegajosa marca de Benito sobre Güero. Buen centro. Aquí viene Jos, nuestro Warrior. Con nuestro otro Warrior, Güero, Rafita, Ches, para Ches. Ahí viene Rafita.
Abre con Pumita. Pumita buscando a su compañero. ¡Ay! A Cufa. Para Cufa con las de lujo, mi hermano. Están prohibidas las de lujo en este compromiso. Portate serio, hermano. Vean, ya se está dando cita a la banda. Ahorita vamos a enfocar acá en nuestro palco. Tenemos Too Much People invitados. Se ganaron su lugar en una rifa y están aquí en nuestro palco compartiendo la transmisión. Ya entró Rafiki por parte del equipo de El Cholaje. Le repetimos el marcador, mi gente, 2-1, favor Chavitos. Ya dieron la voltereta en el marcador. Segundo cuarto. Vamos a ver, ahí está. Ah, no, bueno. Ay, atento, güero, me parece que es. Uy, Cristian, portero sin suerte, no es portero y lo ha demostrado Cristian. Estaba como el gato panza arriba y el balón se estrelló en su estómago. Ok, mi gente, ¿cómo van, Pancho? ¿Qué tal, Pancho Hernández? Van 2-1 a favor de Chavitos. Ahí ya bajaron a un jugador de Chavitos, esperemos que esté bien. Vamos ahorita a tratar de ver quién es, pero a la distancia notamos que nos parece que es Güero, uno de nuestros Warriors. Güero, parece que le dieron ahí abajo. Sí, está doliendo en serio, esperemos que solo sea el golpe. ¿Qué hay, mi Guarú García? Van 2-1, hermano, favor Chavitos, 2-1, segundo cuarto, hermano, misma respuesta para ti, Felipe Espinosa. Va ganando el equipo de Chavitos al Cholaje. Ya le dieron la vuelta, iban perdiendo en el marcador. No es Güero, nos parece que no es Güero, parece que es Joss. Así es, sí va a abandonar la cancha. Uy, ojalá que pueda regresar al encuentro y si no, que lo cuiden porque no queremos que se lesione, sea una lesión en serio. Es mejor cuidarlo que exponerlo. Ahí viene Güero. Uy, marca pegajosa. Cuidado con el Cholaje, cuidado con el Cholaje. Estábamos viendo que se estaba metiendo algo de duro el colmillote. Mira, vean ahí de ese. Ah, no, bueno, ese reempujón para que se presionara con la barda. Ahí viene Güero. Viene el Puma. Ahora sí la ganaron bien. Era Manu. Creo que Pollito le va a hacer falta eso, experiencia. ¿Quién es el mini sangre? Mi hermanito Juan Martínez. No sabemos quién es el mini sangre. Ahí viene Benito. El aguador de Chavitos. Ah, ya, ok, hermano. Ahí viene el equipo del Cholaje. Cristian. Uy, se quedó medio camino. Bien. Una barrida. Uy, está prohibida las barridas. Vamos a ver qué dice el árbitro. No la valieron. Ah, cabe mencionar que hoy hay un árbitro nuevo. Hay un árbitro nuevo aquí en el campo de San Matías Tlalán-Caleca. Está Bolis y su compañero nuevo. Y parece que salió la misma burra, pero revolcada. Aquí viene el equipo de Chavitos. Bueno, hermanito, para con esos centros venenosos, literal venenosos porque no llevan nada. Casi le tumbabas la torta ahí al aficionado. Estás viendo que están carísimas. De nada, mi Octavio Martínez, de nada. A ti, hermanito, gracias por estar en la transmisión de los Warriors. Aquí los Warriors están partiendo el físico. Tuvimos unos problemitas por ahí de la mitad de primer cuarto, pero ya estamos aquí en línea en el stream para traerles las mejores tomas desde el palco de transmisión como un sniper desde las alturas. Uy, pintaron de amarillo a alguien, desconozco a quién fue. Uy, es una clara para el equipo de Xolos. Vamos a ver si la hace valer. Sería la del empate. Qué bueno que ya están los saludos, ya están ahora sí activados. No sé qué le pasó a la plataforma que en 2 juegos no los teníamos activados. Muy bien, Cristian adelantándose al marcador de su barrera para despejar ese esférico e impedir que les hagan daño. Ok, mi hermano. Ah, qué buena parada de pecho. Me parece que es Rafiki o Pumita, es Pumita. Es Pumita, Rafiki, ahora sí. Ese Rafiki tiene cañón, tiene cañón y lo va a usar. Pero Cristian hoy no cree en nadie y ya lleva buenas paradas. Ahí viene el equipo de el Chavitos. Ahí tiene pase, ponle pase, Joss. Uy, atento Rafiki, choque, ahí va el choque. Uy, Pollo, te faltaron unos buenos pasos para intentar apoderarte del balón y hacer un contraataque. Ahora es balón del equipo de El Cholaje, cortesía de Pumita. Uy, para Pumita. Ahí viene el equipo de Chavitos.
Buena salida, me parece que es Andri. Uy, le dieron un codazo y estaba ahí estaba Bolis. Y no marcó nada. Van por el balón, dicen que si es foul o saque lateral. Saque lateral. Dice el árbitro que es saque lateral para el equipo de Xolos. Estamos 2-1, mi gente, segundo cuarto. Cuidado con las manos arriba. Cuidado con las manos arriba. Ahí viene Güero, hacer presión. Ahí viene el equipo de Chino. Chino con Ches. Ches con Chino. El Che. Chino y Chester. Ahí viene Pollo. ¿Quién es el mejor jugador? Pollo. ¿Andri? ¡Para, hermano! ¡Qué golazo! Metiste el gol imposible, le vamos a llamar. Miriam, van 3-1 con ese golazo que se mandó Andri. Bueno, hermano, te vamos a poner una estatua en el Zócalo del pueblo con ese golazo imposible que metiste. Que no tenías ángulo, hermano, no tenías ángulo. Y lo metiste 3-1 a favor de el equipo de Chavitos. Ahí viene el equipo. No, bueno, Cristian. Para, hermanos, nos estamos quedando sin voz de este partidazo. Les vamos a comentar algo, mi gente. La temporada pasada en estas fases veníamos por nuestro proyecto, pero hoy gracias a Dios y sobre todo gracias a la banda, a los dueños de los equipos, en este caso al equipo de Chavitos, venimos patrocinados, gracias a Dios por confiar en nosotros. Y también al rato vamos a estar patrocinados por el equipo de Club Romero. Y en el último juego de cuartos de final, que siempre sí se jugó, vamos patrocinados por Lobos GCX. Gracias, mi gente, que confían en nosotros, y gracias a los que nos están viendo. Queremos llevarles la mejor transmisión, pero todavía nos falta mucho trabajo por recorrer. Ok, viene el equipo de Xolos. Recién se reinició el tercer cuarto. Le repetimos el marcador. Chavitos está pegándoles 3-1. Ahí viene el equipo. No, bueno, qué tiro de Joss. Parada de pecho, buena asistencia. Uy, buscaba apoyo, pero se les acabó. Vean, aquí está Joss. Entonces otro, ¿quién es este? Era Güero que estaba allá. Güero, José Juan López, Güero, y aquí estaba Joss. Es que físicamente se parecen, hasta traen las mangas negras los dos jugadores. Ok, Juan Martínez recién pasó el día de los santos difuntos y los cholitos. Aún hay tiempo, hermano, aún hay tiempo para el cholaje, hermano. Esto no se acaba hasta que se termina. Queda un cuarto y medio para que... no, bueno, para Rafiki. Qué buena asistencia para Pumita, hizo la pantalla. Toca Rafiki, vamos Rafiki, toca que vas perdiendo, hermanito. Acelera la bola, ahí va Cufa. Ya entró el gato ahí en la defensa por parte del equipo de Xolos. Xolos Quincles, los de la Jauría. El Güero. ¿Es Joss? Qué taponazo ahí con el portero Chino. Ahí viene Rafiki. Abre con Cufa. Abre con el buen Ches. Ataconazo para Cufa. Uy, paradón una vez más de... cuidado, Joss. Vamos a irle con problemas. Ok, Juan Martínez, saludo para Chino y Benito. Se están rifando por un pase a la semifinal para quedar en los 4 mejores de la liga en la categoría A. Ahí viene Rafiki. Ahí tenía Cufa, prefirió intentarla. No, bueno, manotazo de Cristian respondiendo a una mano. Hermano, sobate, porque eso sí te dolió, no me digas que no. Uy, Chino también responde. Duelo de porterazos. Güero, ponele. Uy, se le movió el balón y perdió una oportunidad muy clara. Ahí viene el jugador de Chavitos. Pollo, abre con Güero. Ponele Güero. Se quitó de uno, ponele ahora sí. ¡Ay, Chino! Le puso todo lo que se necesitaba, arriesgó el físico. Como van ganando el equipo de Chavitos 3-1, tercer cuarto. Qué buena pared. Cuidado, Cristian. No, bueno, casi tiempo fuera por parte de el equipo de Chavitos. Estamos 3-1. 3-1. A ver, vamos a hincar un poco, mi gente, porque sí está cansadito. Aquí está transmitiendo de pie. Estamos 3-1. Favor, Chavitos. Tercer cuarto. Le vamos a comer un minuto exactamente al cronómetro de este tercer cuarto.
Chavitos inteligentemente usó el cartucho, está en lo legal, está en lo legal y ahí está mi gente, el 3-1. Vemos ahí los equipos están haciendo team back. El equipo de Xolos están como un poco más aislados, ya se están ahí juntando en el centro de la cancha. Tienen que plantear bien lo que tienen que hacer para intentar inmediatamente hacer un gol y de ahí empatar y también impedir que el equipo de Chavitos les haga un gol, porque a estas alturas del juego ya sería catastrófico. Aquí está el equipo de Chavitos hidratándose. Manu se está hidratando muy bien. Güero y compañía. Pollo se le ve desgastadísimo, arriesgado el físico, pero en serio, todos han tenido un buen juego. Estamos viendo un buen partido. No ha influido que empiecen a darse faltas de ardor, ya saben, las típicas faltas de ardor, nada, nariz de perro gris. Están jugando bien ambos equipos. De eso se trataba, de dar espectáculo, de ganar o perder dignamente acá en el barrio de San Matías, Tlalanca, la casa. Ahí va Cristian, buscando a Güero con una marca muy pegajosa de Rafiki, que usa como recurso la pared para devolverle el esférico a Chino. Ahí viene Cufa ya hizo la parada ahí Ches, pero no, va a ser individual. ¡Ay, hermanito! La quieres colgar el ángulo. ¡Ah, no! Bueno, para Pumita, qué golazo. 3-2. Uy, qué golazo, la agarró de volea, la prendió bonito el buen Pumita. Ya estamos 3-2 aquí en el barrio de Tlalanca, Lacas. Se lo dijimos, el equipo de Xolos ocupaba un gol rápidamente para meterse al juego, pero ahora tiene que responder Chavitos. Chavitos tiene que responder. ¿Vas a permitir eso, Chavitos? ¡Ay, qué parpadota arriba! Sí. Exacto, era un pie muy arriba por parte de Ches. Dice el árbitro que sí. Oh, pero marcó al revés. Ah, caray. Esa sí no me la sabía. Cambiaste a una burra parda por otra revolcada. Creo que un desacierto para la liga. Pero en fin, nosotros a lo que venimos, al espectáculo. Ahí viene Joss. Bien por Joss. Ahí está Gato cubriendo el esférico para que caiga sin problema a las manos del buen Chino. Ok, hermano, pero no, que el rancho ya estaba en la B. Saludamos a tu tío Suri. Ahí viene Chino buscando a Rafiki. Rafiki impide que se abandone la cancha. El balón. Pumita, el del golazo. Cufa. Cuidado, mi equipo de Chavitos. Cuidado en la defensa, que les empatan el juego y sería un golpe psicológico. Pollo. Era Güero, perdón. Ahí viene ahora sí Manu. Se equivocó. Acierto para la defensa de el equipo de Xolos. Cuidado que se la dieron comprometida, pero ya soluciona Rafiki, el experimentado Rafiki. Abre con Pumita. Atento Pollo. Pollo le va a dar la vuelta al balón. No, se apoya del mismo lado con Andri. No, bueno, para Rafiki. Puma. Ahí tiene a Cufa y a Ches. Optan por Manu. Atento Ches, cuidado que pierdes la bola. No, bueno, aquí está su compañero Vale en la defensa diciendo easy. Le repetimos el marcador, mi gente, 3-2, favor Chavitos. El cuarto lugar le está pegando el quinto lugar. Viene el equipo de Xolos. Ataque veloz. Para Cufa. Tranquilo, ese tiro para Cristian. Abre con Manu. Manu se apoya con Pollo. Allá está Güero esperando el centro en compañía de Andri. Güero retrocede atrás con Manu. Le va a probar. Tiro raso, desviado. Ahí viene el equipo de Chavitos otra vez generando la segunda oportunidad. Ahí viene Güero. Manda centro. No, bueno, cae suavecito a las manos de Chino. Suavecito para abajo. Cufa se apoya con Rafiki. Rafiki le bailotea, pero muy atento ahí el defensor de Chavitos, Manu, que ha agarrado un nivel bárbaro. Ya su level de el defensa de Chavitos, Manu, ya es de otro nivel, ya es versión experto. Ahí viene el equipo de Chavitos. Toca bien con Güero de espaldas, ya se dio la vuelta. Le caen dos, taconazo, se equivocó. La recupera nuevamente. Güero manda centro para Pollo.
Uy, Chino abajo respondiendo a un pie. Ahí viene una vez más el equipo de Xolos con Pumita. Toca con Cufa. Ataconazo de Puma, le va a prender. Puma le va a prender. No manda centro. Uy. Benito Bodoque acaba de empatar el marcador. 3-3. Hijo de la maíz. Hijo del maíz pozolero. Ahora sí es un momento psicológico para el equipo de Xolos. Es un momento muy psicológico. Se acaba el tercer cuarto. Antes del tercer cuarto empata el equipo de Xolos, perdón, a Chavitos. Este último cuarto se viene lo chino. 3-3, mi gente. Estamos aquí en el barrio del último cuarto. Estamos invadidos por vecinos invasores que la wea mala nos están complicando la transmisión, pero bueno, ¿qué podemos hacer? Cufa abre con Rafiki, perdón, con Rafa. Esperita, ahora sí Rafiki la tiene. Uy, bien pollo. Ahí va Joss. Manu, atento con Güero. Güero toca con pollo, le hacen el 2 contra 1. Se nos olvidó preguntar qué pasa ahorita, si es decisión en la tabla, el que pase mejor posicionado en la tabla. En caso de culminar en empate, global, si el equipo mejor posicionado en la tabla avanza, o vamos a ver shootouts. No lo preguntamos, se nos escapó. En verdad se nos escapó por andar ahí tomando fotos. Pero bueno, aquí viene el equipo de Xolos. Rafiki toca con Esperita. Ahí viene Cufa, le va a caer Manu y Güero, le hacen el 3 contra 1, le están escaloneando muy bien. Uy, mejor Güero, sale con balón controlado. Uy, le salió ahí en su paso Esferita. Esa boca, hermano, me van a tumbar mis... Para con esa boca, me van a tumbar mi live. Aquí viene el equipo de Chavitos con pollo. Uy, atento Rafiki. No. Atenta la defensa y Cristian impidieron el cuarto. Uy. Ahí está Cristian respondiendo. Busca a Joss. Por poquito les daban la vuelta al equipo de Chavitos. El Cholaje. Y yo quiero ver shootouts. Tiene que complacernos, porque nosotros los estamos complaciendo con las transmisiones. Ahí viene Benito. Abre con Cufa. Ese Cufa no es Cufa, es Cafú. Abre con Rafiki. Rafiki le bailotea a Manu. Manu sigue presionándolo. Uy, se quedó atorado ahí Cafú. No, Cufa digo. Abre con Rafiki, Pumita regresa a Rafiki. Rafiki abre con Cufa. Cufa ya le abrió Benito. Uy, tiro desviado de Benito. Era una oportunidad para intentar dar la voltereta en el marcador, pero se fue abriendo el balón para fortuna del equipo de Chavitos. Ahí viene Pollo. Muy descompuesto ese centro buscando a Güero. Benito, hace la presión Pollo. Rafita, Esperita. Cufa, Cafú. Atento ahí Manu. Le dan la vuelta. No, bueno, Güero, Güero, qué buena asistencia, hermano. Qué buen alto pase, pero se le acabó la cancha, lamentablemente. Choma Solís van 3-3, hermano, el último cuarto. Por eso queríamos venir a estos juegos, para vivirlos, para vibrarlos como se debe. Y ahorita se viene el de Santa Cecilia contra Romero, que también promete no defraudar como están haciendo estos Warriors en la cancha. Ahí está Chino, abre con Rafiki. Rafiki abre con Cufa. Cufa. Abre con Rafiki. Toca con Cufa. Uy, Benito. Chino. Uy. Se acabó, mi gente. 4-3 del equipo de Cholajes. Ya le dieron la vuelta. A ver qué dice Memo Pérez. Dice, no hay carnalito, pasa el de mejor posición en la tabla. Uy, entonces ahorita Chavitos ocupa un gol porque con el empate avanza. Estamos 4-3, ya le dio la vuelta el equipo del Cholaje a los Chavitos. Entonces no está nada perdido para el equipo de Chavitos. Ocupan un gol para empatar el marcador y se sitúan en la semifinal.
Gracias por la data, Memo Pérez. Gracias, hermanito. Se te agradece de corazón. Ahí está Manu y Pollo perfilándose. Vamos a ver quién es el elegido para intentar hacer algo diferente que ocupa el equipo de Chavitos. Si hay lugar, hermano Max Alonso, tú jálate ahí encima del otro. Como chapulines, pero de que hay espacio no hay. Ahí viene el equipo de Pollitos. Chavitos. Parece que no la van a marcar sobre el fair play, van a ver con este jugador. No creo que la marquen, vamos a ver qué dice el arbitraje. El colegiado. ¿Cómo puede decir, manito? Perdón. Sí, mi hermano, mira, ahí hay espacio allá. Hasta la orilla, hasta allá hay espacio y acá al lado igual hay espacio, ¿ve? ¿Qué van a marcar? Marcaron foul a favor de Chavitos, siempre sí, así es. Tiene una clara el equipo de Chavitos para intentar empatar el marcador. Hay que recordar que está perdiendo 4-3 en el último cuarto. Está agonizando este último cuarto. Vamos a ver qué intenta Pollo. Tiene que intentar algo diferente. Está Pollo. El árbitro acomodando la barrera. Vamos a ver, tiene que ser una jugada prefabricada, obviamente. Bueno, hermano. No. Te faltó ahí un centímetro, hermanito, para llegar. Ahí viene el equipo de Chavitos. Ahí está acá, se tira. ¡Para, hermano! ¡Qué golazo te mandaste! ¡No, bueno! ¡Qué golazo! 4-4, el equipo de Chavitos ya empató el marcador. A nada de que termine el juego. Entonces, si es verdad la data que nos pasaron, el equipo de Chavitos estaría metido, pero aún falta. Ahí viene el Pumita, a cubrir con todo. ¡Ay! Pumita, mejor Cristian abajo. ¡Qué juegazo estamos viendo! Manu, no, Benito le pone el pecho a las balas. Vamos a ver, ahí viene el equipo de Chavitos. Rafita, uy, le dejó la carrocería. No, bueno, ahí viene Manu. Dice José Benjamín, la información es la siguiente del grupo de WhatsApp, es la siguiente, a un solo partido, en caso de empate para la siguiente ronda, el de mejor posición avanza, ¿ok? No, permítame, vemos bien. Pollo, toca con el buen jugadorazo de Joss. Pollo, por ahí que lo cachamos. Bueno, Pumita se puso loco. A ver, vamos a ver, en caso de mejor posición solo en cuartos de final y semifinal. En caso de empate se define en shootouts. ¡Ah, caray! Esa es la información de Natalia. Ya entendimos. Sí, avanza mejor posicionado. Ok, mi gente, entonces ahorita Chavitos momentáneamente están calificados. Falta esperar. ¿Qué dice el Cholaje? ¿Vas a permitir eso, Cholaje? Toca, qué buena triangulación, pero mejor Benito rompiendo el esquema. Vamos a ver si está Rafiki toca con Kufa. Atento, Manu, ponele hielo a la jugada, hermano. Vete al fondo de la portería, vete al fondo del campo. Uy, Benito, qué mala suerte. Segundo intento, fue a Rafiki. Es saque lateral del equipo de Xolos. Dice Joshua Saavedra, arriba Chavitos. Ok, hermanito, pues momentáneamente están ganando. Bueno, están empatando, pero como nos pasan la data, están en la siguiente fase. Pero ahorita tienen una muy difícil ahí porque el Cholaje va a cobrar. Cristian, no se pudo quedar con el esférico. Se acabó el juego. Vamos a ver qué pasa. Vamos a ver. Aquí es hasta el último momento. Sí, el equipo de Chavitos sale de la cancha. Sí, se van. No, se quedaron ahí los equipos. What the fuck, ¿qué está pasando acá, mi hermano? Creo que sí va a haber shootouts. ¿O qué pasó? ¿Por qué el equipo de Chavitos no abandona la cancha? ¿Qué está pasando? What happened to you, my friend? Tampoco el Cholaje se ha ido. ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando aquí, mi gente? ¿Se acabó el juego o no? Ninguno de los dos equipos ha abandonado el terreno de juego. Ninguno de los dos equipos lo ha abandonado. Ahí están. ¿Qué está pasando aquí?
Ya se llevan el balón los jugadores de parte directiva de Chavitos. ¿Qué está pasando? Parece que sí ganaron ya los Chavitos, ¿no? Avanzaron pues por posición en la tabla. Sí, vemos que se están despidiendo. Ok, también los Cholos se están yendo. Así es mi gente, el equipo de Chavitos, el cuarto lugar de la tabla general, está en la siguiente ronda, que es la semifinal. Pues nada mi gente, cortamos la transmisión y regresamos con el juego de reciclajes contra Santa Cecilia. Uf, mi gente, si este estuvo bueno, el otro te va a decir, nos va a decir quítense acá y vamos. Pero regresamos mi gente, a lo que se preparan los Warriors. Y estén pendientes porfa banda, regresamos. ¿Quién pasó? Chavitos. Neymar. Matraca. Pinche cazagoles. Mira, gol. Matracón. Ahí vienen tus dos hermanos. Para toda la bandota. Dale hermano. ¿Ya mero? Aquí está todos los invitados en el palco. Pues nada mi gente, tomamos la transmisión. Saludos hermanito Canoli, saludos. Hermanito, vamos a tomar la transmisión y regresamos con el juegazo de Santa Cecilia contra Santa Cecilia contra Club Romero mi gente. Cortamos la transmisión y retornamos. Chau.